I tell you, this is Word Harvest Bible Church. You can't be in this ministry and you don't know the word. This ministry is established on the word. We need to build the character of Christ. Ayibunjwe icharacter kaKristu in us. Ayibunjwe. Abantu abambona uKristu ngiqhamuka, abambona uKristu ngihleli, abambona uKristu ngicula, abambona uKristu ngishumayela, abambona akavele. Forwards ever and backwards never. We are not gonna go back. We are not gonna compromise our position for the sake of accommodating abantu abasijwayele. Awunikwa lutho la ekhaya, asinabhodlela esikunika yona, akunantanjana esikunika yona, asinayo, sikunika izwi. And the word became flesh, izwi lajika laba inyama. Akusavumi ngithule kunomlilo ovalelwe emathanjeni ami. What is your stand? Go home. Go and speak to the things in your house. Demand the things in your house. Go and talk to your fence at home. Go and talk to the hedge at your home. Tell your fence and the hedge, you are not going to hide thieves. Thank you for that. Let us go. Go speak to your fridge at home. Tell your fridge, I'm loading you with food now. And this food is not going to be finished until I have money to buy the other food. Go and talk to your wardrobe. Tell your wardrobe, clothes that are inside this wardrobe, you shall not get worn out until I have money to buy other clothes. Talk to your shoes. Tell your shoes, you are not going to be worn out until I have money to buy other shoes again. Ngiyangizwa abazalwane ukuthi ndithini. Musani ukuthi abantwana isikolo zivaliwe baqeda ijuice. Musukukhuluma nengane, ekhuluma nejuice. Mawuqeda kuyithenga khuluma naye uthi juice, juice, juice. Uthengwe yimina, uzophuzwa zingane zami. Kodwa uze ungapheli. Uze ungapheli. Uyayazi ukuthi ijuice ilamadlebe iyezwa. Angeke iphele la juice ungekabi nayo enye imali. Bazalwane, I'm talking about things that you know. But the Old Testament people and the New Testament people did it. But now it is time for us at Umlazi to do the things that are in the word. That is why the Bible says we shall not only going to be the hearers of the word, but we are going to be doers of the word. Elijah saw the rain and looked at how people are behaving during that rain. He saw people not coming to church. He saw people not worshiping the living God. And he knew that this rain does not come from God. Uthe makejula emoyeni wathola ukuthi le mvula yenziwe nguJezebel noBaal. Wathi uNkulunkulu ngicela sivale le mvula. Bayivala imvula. Ithe mabeyivala imvula abantu baqala bakhonza uThixo ophilayo. Lo mandla eku Elijah akuthi lo mandla nanamhlanje. You know bazalwane, something happened when we were burying my husband. Imvula yayinile the previous night. And yathi mayingena ihearse, amasonde ehearse abanjwa ludaka. Kwacaca isidumbu asikwazi ukuthi sibekwe in the hearse ukuze sihambe siyongcwaba. And yajema ihearse, yajema ihearse, and the Holy Spirit spoke to me and said, do you want to bury your husband? I said, yes. He said, go and speak to that ground. That ground knows you. That ground knows your voice. I stood up. I said, I'm sorry, I'm sorry to a few people. I stood, I said, Oh ground, oh ground, oh ground. Loosen the wheels of that hearse. Guess what? A hearse esokolise abantu for 30 minutes yavele yathi rhunqu yaphuma yabekwa i-coffin sahamba sayongcwaba. I am encouraging you to go and speak to the things. Go and speak to the things. Stop talking to the people. If your child drives a car, leave your son. Kudala ukhuluma naye kakuzwa. Hamba ukhuluma nemoto yakhe. Uthi wena moto ungayi lapho umntana abantu kafuna aye khona. Uya lapho umntana endifuna aye khona. Ukhona umama ohluphekayo la othi umyeni wamama unamalanga angalala ekhaya angimazi ukuthi ulala kuphi. Hlukana nale ndoda, khuluma nebhande layo wena, ukhulume nalo engekho uthi ibhande ndini. Jonga, sakuthenga ne, sakuthenga ngegama likaJesu ukuthi ubambe ukhalo lomyeni wami. Bakubopha la ekhaya, bakukhumula la ekhaya, awuzuhamba ukhumuleka kwindawo esingazaziyo. Khuluma nebhande, hlukana nendoda izawuthi uyaneka, kanti ibhande lona alizuthi uyaneka. Ibhande linamadlebe, liyezwa. Khuluma nalo ngegama likaJesu, uJesu Kristu waseNazaretha. Uyabona mina mangibheka eUlwethi, ngithatha itrolley, ngikhulume netrolley, ngithi trolley, uyabona mos sinamane esibhajeni, sicela ke ukuthi masithatha sizothatha into ezithe xaxa, kodwa imali le yona izilingane lezi zinto. Ngizithatha into ezithe xaxa, ndifike ndithi manizawukhokha, ndikhumbule ukuthi kanene kuGenesis chapter 50, the brothers of Joseph, when they went to buy, kwathiwa ezingxoweni zabo zenifaka ukudla kugcwale, kodwa maniqeda nithathe nemali nifake ngaphezulu ukuze mabevule bathole imali baphinde bathole nokudla. Lalela ke, manifike ethilini, ndikhuluma nemali yami, ndithi imali, uyimali yami musa, ndithi uyayazi ukuthi sihlala kupha, ndithi uzungilandela isithandwa sami, uyezwa? Ngiza kushiya kancane la kwithela ukwenzela angathi cabanga uWoolworths ngiyamrobha, kodwa uzungilandele, sizohlangana ekhaya mali yami. Bazalwane, zenzeni lezi zinto, sikhuluma nomhlabathi. Oh earth, oh earth, oh earth, hear ye the voice of the Lord. Live ilizwi likaThixo umhlabathi, mawulive ilizwi likaThixo. Iifriji zethu mazilive ilizwi likaThixo, iimoto zethu mazilive ilizwi likaThixo, yonke into enobomi mayilive ilizwi likaThixo. Yiva uPawulos uthini, uthi ndigqiba kwelithi the sufferings of this world are nothing to be compared with the glory of God that is going to be revealed in us. For all creation, bazalwane, all creation is waiting for the revelation of the sons of God. And in this house is full of the sons of God. Creation is waiting for you. Reveal yourself to creation. Reveal yourself to creation. Creation is waiting for you. Zibonakalisa ukuthi ungubani wena kwi-creation. Lalela, banibamba bafana ngenye imini bazongiphuca imoto, and bangibamba mangingena ekhaya, bangiphuca imoto, angibaboni kanti babambe ehejini. Mina mangiphuma emotweni, mangithi ngizwe into ithi la, mangithi hayibo, yigani mos le, Moya Ngcwele, kwenziwa njani? Wathi vala umlomo. Ndavala umyazi ngithi angithethe, wathi vala umlomo, ndathula, ngabala ngulo nangomunye ngapha emotweni, nangomunye ngapha, omunye ubamba igate, bayi-5, izibhamu sithe one shifter wangena. Isikhwama sami sikhulu bazalwane, sikwi-passenger seat. Bahamba baphuma kwam, wathi uMoya Ngcwele, hey bazalwane, iBhayibhile ithi if you are weak in a crisis. You are weak indeed. Niyangizwa nithini? If you are weak in a crisis, you are weak indeed. Moya Ngcwele wathi kum, uyayibona laa moto bahamba ngayo, bamba i-registration yabo. Ndayibamba i-registration ngekhanda. Do you know that the situations that will force you that you must see with your feet and look with your ears? If ungekayenzi loo nto emhlabeni, akuyazi inkinga wena. Uphule kancane, uzayazi inkinga ukuthi yinto enjani na. Lalela, my husband's car is there, my son's car is there. My natural self wants to go and call them. Andithi kamadoda. Wathi uMoya Ngcwele, ima lapho, le nto, it's between me and you. Speak to the atmosphere. Jesus. I spoke to the road. I said, "Road, road, road, where my car is traveling, you are not going to go to be sold in Mozambique. Oh earth, oh earth, oh earth, I speak to you. Hear you the voice of the Lord. Don't allow abosikhotheni ukuthi bahambe nemoto yami endiphiwe nguThixo ukuthi ndenze umsebenzi wakhe, ukuthi baniphuce yona ezandleni." I'm cutting a long story short. Azange siyithole imoto. It was a Saturday evening. Salala imoto ingekho. Sunday savuka, sabheka esontweni, imoto ayikho. Monday imoto ayikho. Monday morning the Holy Spirit says to me, "Take Holy Communion. Have Holy Communion. Take it in the driveway lapho bayiphuce khona." Saguqa phansi, bazalwane, kwadliwa isidlo senkosi. Abantu bayadlula, babheke emisebenzini, thina siguqile. My husband is serving us Holy Communion. We finished. Ithi iBhayibhile, uDaniel njengoko wayehlala esenza. Bazalwane, this is no time to pray emergency prayers. UNkulunkulu is not God for emergency prayers. Some of us sigcina singaphendulwa ngoba uNkulunkulu simenza i-steering wheel, si uNkulunkulu simenza elavili lihlala ebhutini, uolikhumbula xa une breakdown ukuthi konje kunes. No, you can't do that. Sisebenza i-spare wheel. You can't turn God into a spare wheel. You pray in the morning, you pray in the noontime, you pray when the sun goes down. Anytime is prayer time. I'm cutting a long story short. 12 midnight, after we have just prayed with my husband, the landline phone rings and the police say, "Babungonelo, is that your house?" Me and amuthi, "Ewe." But "Come, we have found the car of your wife. Come to Point Police Station." My husband wakes up and my two sons, they go. Mina ngivuka ngigcwala igceke. Akakho uThixo omhle njengawe. Rama yashatha sika koshakalibasaka rashika saka. We are not praying emergency prayers here. I don't know what happened. I saw policemen coming and they say, "Mama kukwangonelo la?" I said, "Yes." Athi, "Nguwe lo baphuca imoto?" I say, "Yes." But "You have come to take a statement." That iman, "Are you saved?" Bathi, "No." Ndathi, "Phakamisani izandla, ithini, Nkosi uJesu, ngena enhliziyweni yami sakam." They can't take a statement from me bengasindiswanga, man. They must be saved. Asindiswa. Ndathi, "Come, masingene endlini, ningathatha i-statement manje. We are on par, mina nawe singabantwana bakaNkulunkulu." And then they took the statement. Guess what? My car was found at the beach fund, not closed. My bag was found with all the things that were in the bag: my purses, my cards, my checkbook, my everything was there. The only thing they took was a cell phone and a pair of shoes, but otherwise everything was there. What am I saying to you? Open your mouth, open your mouth, speak to things.